Duarbagori constituency keparlo pon kekang adong polling station keparlo Kehai Rongpi arong arat atum pen kedamtang Phre niphai 22 arni alanglitum kacheleng atovar kahenopik ajok rong isi pen chipinkhat ponsi kedam kevang kesung pen kejoi keji aphan pura Kehai Rongpi arat atum pen rong isi thurpaksi mena rong kacheleng atovar cheselam pon rintilo. Labangso atovar kaselam along inut rat asai klembangphu Hemson Ronghang ahin pen Bolero pickup amotor ihum pen chenglok kecho kejun ason ta alangli ahin pen cherapdun. Lasi Kehai Rongpi arat atum rat asai klembang Hemson Ronghang aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lasi Kehai Rongpi arong arat atum Duarbagori MAC anpar Education EM Richard Tokbi aphan ta Kehai Rongpi arong kacheleng atovar prapjin pen nangselam pipon asonte ning ingsampikji lapen nangselam pipon vektha pusi choningri padopon. Diring pen Thomson Terang report, KTV News.